En esta ocasión te traigo los increíbles avances y algunas novedades que tiene Pika Labs, la inteligencia artificial que se está convirtiendo en un todo en uno. Y aquí te digo por qué. Bienvenido Clipmaster, bienvenido Canva Maníaco. El otro día estaba navegando en la red social X, antes conocida como Twitter, y pues que me voy topando este increíble video que ha lanzado Pika, en el cual ahora nos trae un acceso al lip sync. Así es, ahora es más fácil hacer que tus personajes hablen y que se vea, por supuesto, de la manera más realista posible. Todo esto con la ayuda, aquí como puedes observar, que dicen gracias, literal, gracias a nuestros amigos de ElevenLabs por darle vida básicamente a la voz o a las voces que se generan en Pika Labs. Y vamos a ver, por supuesto, este increíble video de presentación. Lo veamos juntos y ahí te va. Lip sync. Oh my god. I'll be damned. Uy. Is this real? Pika now supports lip sync, and it is truly spectacular. Wow. Hold up. These things can talk? For real? Tus videos ahora pueden hablar, dice. Mon Dieu, j'entends une voix. Uy, en otros idiomas. Officially speechless. Dice que lo pruebes en pika.art. Increíble este video, me gustó, porque obviamente te ahorras muchísimo tiempo. Y ya que Pika va encarrerado en la cuestión de sonido, déjame decirte que aquí mismo en X me volví a topar con otro increíble video. Aquí está, quiero que lo veas conmigo porque este también se me hace muy increíble. Ya tiene también efectos de sonido que se generan y se agregan en tus videos. Incluso tú no tienes que decirle quiero escuchar un sonido tal, no, para nada Clipmaster, simplemente generas tu video y la inteligencia artificial es tan inteligente que sabe, por supuesto, de qué se trata tu video, y ahí es donde agrega los efectos de sonido adecuados. Hace una semanita lanzó este video de promo, quiero que lo veamos juntos y por supuesto no voy a hacer mucho ruido para que puedas apreciar por completo los efectos de sonido que agrega automáticamente Pika Labs. Órale. Órale. Wow, veo amplia galería de sonidos, Pues Pika está avanzadísimo, pensando obviamente en el usuario final. Y me encantó este video. Como pudiste observar, hay varios sonidos muy orgánicos de diferentes tipos, tanto tecnológicos, animales, de ambiente, generado completamente por inteligencia artificial. Y por supuesto que me gustaría saber tu opinión respecto a estas herramientas, que también he de decirte, aquí me encuentro en pika.art, y he de decirte que los sonidos son exclusivos, por supuesto, de su versión de pago, y no tengo ninguna queja al respecto, ya que hay otras herramientas que te cobran solo por el sonido. No estás pensando en ningún video, en ninguna imagen, y Pika Labs lo une para que tú que tienes tu cuenta pro, o tú que estás pensando en adquirir una cuenta pro, aquí en Pika Labs pues ya tienes la opción. Y debes de considerar que ahora también te incluye audio. Y estando aquí en su página, mira, al desplazar vamos a ir escuchando qué efectos de sonido le ha agregado a estos videos. Mira, ahí está el tocinito friéndose durísimo, hasta se antoja. De este lado más relajado tenemos un sonido ambiental. Tenemos un sonido completamente ambiental de este paisaje. Si nos vamos un poquito más abajo, me intriga saber cómo suena aquí debajo del agua. Uy, por completo me lleva a ese mundo subacuático. Aquí está ranita. No, está genial. Mira, no, está muy bien logrado también ese sonido.
Y por acá tenemos, ahí están los fuegos artificiales. Y estas son algunas novedades que ha traído Picalab desde finales de febrero hasta principios de marzo. Muy rápido, avances significativamente rápidos, avances que muchos esperábamos y que pocas herramientas lo estaban ofreciendo. Ahora en un conjunto, todo en uno, pues para aquellos que quieran gastar unos pesos, algunos dolaritos y por supuesto ahorrarse muchísimo tiempo de postproducción e incluso muchísimo tiempo pensando qué tipo de sonido va adecuado a qué tipo de video. Pues Picalab ya lo soluciona con esta nueva herramienta. Y pues es todo lo que te traigo en este video rapidísimo. Espero que te haya gustado y sobre todo espero que sigas utilizando estas herramientas de inteligencia artificial. Pues bien, déjame en los comentarios si te gustó esta nueva herramienta, si te gusta el sonido, si te gusta lo que genera o si definitivamente es algo que no utilizarías, no va contigo, no te gusta, tú quieres tu video bien hecho y del sonido tú te encargarás después. Pero recuerda, Picalab ahora te lo ofrece con sonido. No me queda más que decirte que te mantengas audaz, que te mantengas creativo, que continúes diseñando y que la creatividad te acompañe.